gusto ahí casi adentro del agua. Ya, si al caso podemos ir más tarde en una lancha, vamos a ir, si no, pues de aquí podemos apreciar todo lo que es el techo de las cabañas que está allá al fondo. Y pues igual, miren, desde el fondo de la mar las olas no están tan enojadas, están pues lo normal, pongamos, ¿verdad? Pues aquí voy para estas chicas, miren cómo se andan dando gusto ahí ellas. Y ahí tienen, miren, ahí tiene el agua, miren. El agua está helada, como ha estado fresco, ha estado lloviendo. ¿Ah? ¿Sí? ¿Ah? Miren, ahí están las chicas. Ellas están felices bañándose ahí. Pues la idea es, vea, de que se bañen, disfruten. Vea, a veces nos ponemos a grabar para disfrutar, otras, verdad, a bañarse y así. Miren, ahí están ellas, miren, disfrutando el agua, miren. Porque estamos aquí en la carrera. ¿Están encontrando concha? ¿Concha están encontrando? Ahí están ellas buscando sus conchas, ¿verdad? Y pues miren, como pueden ver, allá está otro grupito de bañándose. La agua está bien suave. Y este creo que es la entrada de como un pequeño laguito allá al fondo. Allá, miren, todo eso ahí está al lado de arriba. Ahí hay lanchas que lo pueden pasear a uno. También son las lanchas donde transportan las personas que van allá al otro lado de ahí, de ese verde que se ve al fondo. Allá bien a lo lejos, como unos 40 minutos, 20 minutos, están otros, ¿cómo le llamamos? Como pueblos, o otros cantones que le llamamos aquí en El Salvador. Pues allá en esas lanchas trasladan a las personas. No sé si las podemos captar así. Por allá están las lanchas, que en esas lanchas trasladan a las personas que van para sus hogares y de allá pues vienen a comprar sus cosas, unos que van para Zacate, otros van para El Salvador. Aquí hay buses que trasladan a la gente de un lugar a otro lugar, ¿verdad? Entonces aquí estamos siempre, ¿verdad? Mostrándoles, diciéndoles. Ahí miren qué bonito se mira. Estas son las ramadas cuando son las fiestas de Semana Santa, el Año Nuevo. La gente viene a bañarse. Los fines de semana es poco la gente que viene, si no son fiestas ya nacionales. Pues miren, allá andan un montón de hombres construyendo. Ellos se dedican a construir, a reparar, a limpiar las playas. Y miren, ahí están ellos trabajando también. Hay que ganarse al diario vivir. Y miren, aquí andamos, ¿verdad? Como pueden observar, ya pues aquí ya está quedando solo, ya la gente que estaba bañando ya se fueron. Y pues mis chicas siguen aquí todavía. Mis chicas siguen aquí todavía, miren. Ellas siguen ahí bañándose, disfrutando, miren, de la mar. ¿Ya? Las aguas no están térmicas, pero están heladas, están ricas. La gloria me lo puede tener. Es que miren, encontramos esta bonita. Allá la voy a poner a aquel que se las llevan. No, pero ahí, o no sé, tal vez, no, ojalá que no. O aquí en esta cosa. Pues ya trajeron conchas las muchachas aquí y ahí vamos a guardárselas. No las podemos poner en la pura arena porque si va a llenar se las va a llevar el agua. Así es que las voy a poner encima de este palito que ha sacado siempre el mar. Y aquí estamos, miren. Aquí se las voy a poner, miren. Bien bonitas, miren. Cuando vengan de allá de bañarse, que las vengan a sacar. Miren. Aunque no han visto esas que están ahí, hay varias también. ¿Verdad?
estamos. Todavía están ahí las señas de los corazones que se hicieron cuando anduvimos haciendo las dinámicas hiking, hacer el mejor dibujo. Ahí están. Y pues miren, mi gente, esta es la naturaleza, ¿verdad? Así es que ahí estamos. Naomi, Nao, allá hay. Y anda buscando conchas y miren, ahí está una grande. Yo creo que está grande esta. Allá en aquel palo te la fui a dejar, ve. Tienes que irla a dejar allá. ¿A dónde? Allá, ve. Ah, vaya. Otra. Ay, esa está grande, miren. Debajo del agua la encontraste. Sí. No, José tiene una celda. Oh, sí. La arena de aquí es diferente, blanquita la arena. Esto está precioso andar aquí. A veces porque vean, no nos queda mucho lugar de venir y también queremos ir a otros lugares, pero es que está lloviendo mucho y si salimos por la tarde, en las tardes se ponen las tormentas. Entonces ahora dijimos de que si estaba lloviendo, pues solo íbamos a estar ahí viendo caer la lluvia, porque siempre aquí pues, se renta ahí un lugar donde uno puede estarse con sillas, hamacas, porque el carro se queda debajo del techo. Entonces es un lugar bien bonito, ¿verdad? Ahí al otro lado también es playa, miren. Ahí están unas personas también. Vean, entonces, como les dije, va que esta es una entrada del agua del mar que va a caer allá como un medio, ¿cómo se llama? Laguito, ¿verdad? Entonces, por eso hay dos playas así, que si uno corre de aquí para allá, a encontrarse con otra playa, ¿va? ¿Verdad? Agua aquí, ¿verdad? No, está muy... Como pueden ver, miren, ahí va la moto y van los chuchos siguiéndolo, miren. Él anda divirtiéndose en la moto y los chuchos detrás de ellos. Se cansaron los perritos, miren, ahí van. Y ahí estaban las conchas. Mira, yo digo que queda así. Allá andan los perritos, ya se cansaron de seguir la motocross. Pues mi gente, con estas imágenes nos vamos a ir despidiendo. Esto está precioso, espero que disfruten nuestros videos. Sí pueden ser a veces no tan tentadores para verlos, pero qué bonita la creación de Dios, inmensa la mar, el agua, y nosotros pues para los humanos venir a disfrutarla. Entonces nos vemos en el próximo video. Con esta imagen nos despedimos. Bye.